Pini there ni phai ke thomani East Karbi Anglong Labor Union 1 Central Committee tum arpu kachrlar puthak pherang ke mai kangni pon. East Karbi Anglong Labor Union 1 Central Committee tum mesen me etpen ki claim ki dam japhan maipu kongchun bang arpu kachrlar ponsi non ki bang jiarni Karbi Anglong kangpi sai kang darara tumaphan aprang nat akengkam pachijor pon popusi lamchak chipi pon. East Karbi Anglong Labor Union 1 Mesen Pen Kejalin Ponjia Phan Pura Dhon Singh Rongpia Phan Mai Phu Lapen Rajanti Sophan Kongchun Bang Arpu Pek Pondong Sai ke Chongdara Tumtame Methang Long Rialong Amata Kangda Japan Akisundu Athe Angtan Pen Kivang Akhai Tungsi Pinang An Asai Ki Klem Pondo Lasi Methang Di Malong Methang Amunit Atumsi Sai Chongdar Long Chot Nangji An Note Chingthur Dun Thek Pong Lapen Kivang Jilangani Labor Ek Arona Tengpen Sai Kang Dat Araratum Ajakong Kachahar Jakpon Long Jiaphan Un Anpen Sai Deng Ponji Pusi West Karbi Anglong Labor Union Maipu Lapen East Karbi Anglong Labor Union 1A Founder Manaf Kramsapen Ninje Pon. Asi kedam tang apor alang li nangseng lo East Karbi Anglong tambe Maipu arpu bang alang li tumbang apor dure chat masih lang tumbang tang kedai lo masih putar alang li bang nahang kontusi konili parpini Maipu arpinang nang pe pondol Maipu bangke Dhon Singh Rongpilo lapen Kongchun bangke Rajanti Tisu alang litum si la East Karbi Anglong ladak East Karbi Anglong ta penangan alak do population lasi alang litum Central Committee dak arona tengke official arona teng bang krehni do alang litum bang krehni atum si East Karbi Anglong arada phan alang litum si Japon po lapen kemisen pen alang litum si claim po nang po. News Report Karbi Anglong Live.